Langsung makan habis nih. Hi everyone, welcome back. Hi, it's Candice. Welcome. Oke, so hari ini aku dan Carlson bakal cobain mie sedap yang Korea, rasa Korean spicy chicken. Actually ini filming terpagi kita, ini baru jam 7 pagi dan muka aku masih kayak ngantuk banget. Katanya sih pedes ya, terus bisa diatur sendiri gitu kepedesannya. Ini tadi mama kita udah masakin mie-nya. Wow, ada 4 bumbu, banyak banget. Nih kita tuangin bumbu-bumbunya. Lu nggak masukin bawang goreng dulu. Oke, terus buat cabenya kita tuang pedas nikmat dulu kali ya. Jadi dia ada pilihannya mau pedas nikmat atau pedas gila. Kayaknya kita coba pedas nikmat dulu, terus nanti kita baru upgrade jadi challenge. Gak boleh minum sampai habis. Oh my gosh, nyengat banget ke hidung. Iya, langsung ke hidung gitu. Oh my gosh, Adukan aku gak rata, gengs. bawang gorengnya juga dia kasihnya lumayan banyak sih. Kami goreng aja. Oke, kita mau coba yang pedas nikmat dulu. Gue belum taruh. Ini hari ini aku memutuskan untuk pakai garpu makannya. Kita aduk rata dulu ya. Oke, punyaku udah rata. Ini porsinya lumayan sih, kayak banyak banget gitu. Mari kita coba suapan pertama. Ayo, makan. Cheers. Nggak boleh minum ya. Aduh, aku mau bersihin terus dari tadi. Cheers. Ini kalau aku bilang, ini kayak mie goreng Aceh gitu. Kayak rempah-rempahnya kerasa banget, kerasa apa? Kayak jeruk nipisnya gitu, asam-asam gitu. Kita ganti jadi pedas gila, mau nggak? Yang pedas nikmat ini emang pedasnya nikmat sih, maksudnya nggak nyiksa gitu. Karena kita mau tambahin lagi yang bubuk cabenya jadi pedas gila. Ini aku udah tambahin punya aku. Miring coy, miring gini. Oh my god, so sorry. Kita aduk lagi. Nih, habis ini kita langsung habisin ya. Kayaknya bubuk cabenya tuh kayak ada rempah-rempahnya gitu juga loh. Kita langsung makan habis. Ini challenge ya. Emang pedas? Iya, makanya aku bilang harus makan habis. Menurut aku nggak pedas sih, kayak mie goreng Aceh biasa aja gitu. 2, 3. Enak kok, nggak pedas banget. Mungkin di akhirat kali ya, kayak after taste-nya gitu pedas. Pedas ya? Lu lihat bibir lo. Menurut aku ini nggak pedas sih. Terus rasanya tuh juga nggak Korea malah kalau menurut aku. Malah ini lebih ke kayak mie Aceh gitu. Soalnya di packagingnya tuh kan kayak merah banget gitu, ala Korea dia bilangnya. Gila, habis duluan. Aku lupa kalau kita lagi challenge. Kebanyakan ngomongnya. Udah keputusan lebih mie goreng Aceh atau mie goreng rendang. Nggak kayak samyang gitu sih. Mie-nya juga kayak bentuk mie sedap biasa, mie biasa, mie instan gitu, bukan yang kayak samyang yang besar-besar gitu. Padahal samyang si Calvin bisa makan loh guys. Maksudnya
dia bisa makan walaupun pedas. Of course sih sama yang lebih pedas. Jadinya sampai dolar banget. Pedas banget. Tapi pasti sama yang lebih pedas. Aku aja lupa kalau ada nori guys. Jangan Paris ya, biar nggak pedas. Ini last bite aku. Aku mau makan sama nori. Masih pedasan pop mie guys. Bilang dong. Gimana? Dahaknya sampai keluar. Apanya? Dahak. Ew. Masih pedasan pop mie yang pedes itu apa sih namanya? Geledek yang doer atau apa gitu. Menurut aku walaupun itu dia tuangnya pedas gila, tapi masih bisa dimakan gitu loh, masih bisa enjoy mie-nya. Ya kalau misalkan kalian penasaran dengan ini, kalian bisa coba, dan harganya juga nggak mahal banget, jadi kalian boleh coba sih. Jadi menghilangkan rasa penasaran kalian juga. Okay, thank you guys so much for watching this video. I hope you guys like it. Please give it a thumbs up, subscribe, turn on the post notification, and comment di bawah what video should I do next. And I'll see you in the next video. Bye guys! We'll be right back.